Auto Association atumpen ruptalin katalon po. Nizang Karbianglong Kheroni lapen jengkha Auto Association atum ningkan ko rapho kepleng ruptalin katalon jengbong lang sibu aklamalon padupo. Association mongsi office building lang nakiki po si salam kan ni bido. Lapen nak jengkha pendaki nundubon masih alam itu ndak pulo. Jengkha farman ke tesar ni lasi pulo sara farman ke kirunia farman ni lasi bido. Aku nale tum jengkha farman na bulukan be ke jengsi nale tum longge na adin lo bulote sar ke telagan ko amamu memoranda misi nale tum kiruni jengkha pangrung na pedama memoranda misi pijeno amaha data jengkha farman na me lokal stela office ata nanti ko nahi nale tum ada ko pamelo lalu deh sara pada lilidana bukti ko pada sara me krotu lasi lilidana pidi ho pada melo tum alihina aja tum protection measure sara me Halloween alani da ke nabi saya da tuilan pidi lasi nalo tum pidi langsung mai da apa jumpa malong lili tum thanga pada lalu mana jera pun le delo sipame iraki phana porani ke nalo tum kimi selo kigen itu kita malong ke lili tum kai ke tame tar bilukan ya som ke nalo tum na ta tumji lagi lili na pe nalo tum ba lapala pen jengkha auto association tum ningkan inkoirapho kecok silver jubilee katalon pini ning tarik thongkep November achiklo 2024 aningkan dak jengbong lang sibu aklam long si katalon ji pini lo asi talon bomlo asi todap nilitum heruni pen jengkha auto association pen nilitum lama pangjar lo second schedule bang nilitum lakke kangthan lo lasi kaduk abe kithe giding sarpu nitu member nalitum harangke ya bitu ngatunta phanta chorolo nilitum pan support nang pi pan nang help pi joine sinilitum laswang deng bang claim pon hek aphan si nilitum handa jakong na pi po si chorolo lasi dak heruni pen jenglok jengkha an arleng ethe pen jenglok ethe giding tumta nang rap dun lo cherap dun lo lasi lana kam ta nilitum chun pon thegi aphan si borilo aku thegi aphan si aning dolo lasi non pini bangke non la nilituma schedule number kek kang than bang damelo nilitum sar chief guest as aman pen aluhi kena chitong duni ke nilituma 20 nong boy thalang so MLA sar rupting terong sibai alang lige baji simulom si na bai nang leji pusi birtalong lo asi laso meeting det pen si nilitum anisan versita ichua apine bang dok ठीक दो लसी आन चुदेत अपित बंके आनियां सामा por bangke baji formulom ke sumar phan kekana competition do laka kekana competition det pen senilitum singer artist do lungsipida dolo niltuma karbiang long pen ake hai samsoning ti bai pare lindok rong hang do pure fire band do yang para niltum invited artist Guwahati pen Nior Teron puinut arling haido yang para ake hai pi sanggita soikia do laan sini niltuma pinia program bang pan si jutpo lasi nali tuma parangke bitung apanta nanti tong dun pot napak lang dun pot lasi panan ciro nang pajir lo heruni pen jengkha si nilitum combine si ningkan ko rapo kecok pen sinitum heruni pen jengkha si patir ponsi laso program pang denglo lasita west karbiang long ane amren boithalang su rajagao tengra langsu doyung carali jiregending anta nang kileji angring dolo birta ke durbom lo bangkon bang member dona nilitum jengkha pen heruni an ke nilitum bang pharoi siana member dolo dak ta pupen
jengkha pen boithalang so pen ang ton pen apu pen bang paroi si bana chi tong doni pusia Ado eta license pin edo thai lage. nilitum bari ma tum ke do thailo non akimi non new join na tum bang ke dorok hopta ingro e phansi na join du na tum ke non si process bom bang aku la tum han ke nilitum bang ke non mat ke license ave ma si la tum han ke ben sibilo license learner bang beti ke nilitum ke la bang chance